Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekalian, halaman 5 dari miyueb baréh nyang ketujoh. Halaman 5 dari arah miyueb baréh ketujoh dalam kurong i'lam. Walaupun kali uroe pertama kali tanyoe kheun ala kadar, taulang kembali. Bismillahirrahmanirrahim. I'lam itu diwadakkan bagi bahwa diisti'malkan pada khitab bagi muayyan, tetapi tak dapat, tetapi diisti'malkan akan dia oleh musannif pada khitab akan tiap-tiap orang yang menilik pada mukaddimah ini daripada orang yang mungkin daripadanya mendapat akan ilmu. Uraian dan penjelasan daripada kalimat nyang na di likot dalam baréh nyang keupeuet, Teungku. Atra nyan bak halaman nyang sama baréh nyang keupeuet di ateueh. I'lam annal hukmal aqli yanhasir fi salasati aqsam. Di likot ka lheueh na dalam suatu kata-kata nyang mantong dalam bahasa, kon bahasa terjemahan, yaitu dikata diurai, "I'lam annal hukmal aqliya yanhasiru fi salasati aqsam." Harus geutanyoe maklumi bicara yang menyangkut dengan hukum bicara akidah, itu adalah han lepas daripada lhèe. Artinya, hukum akidah ataupun hukum tauhid han lepas daripada lhèe. Adakala barang tersebut adalah wajib secara akal, adakala tersimpan pada barang yang hanjeuet han pada akal, adakala barang yang harus jadi pada akal. Kesimpulan, hukum tauhid hukum akai. Itu ka maklum bak geutanyoe, Teungku. Cuma tinggai teuk apakah pengertian hukum tauhid itu hukum akai? Meletakkan dasar akidah ngon karena kekuatan akai ureuëng. Meunyoe meletakkan dasar akidah dengan kekuatan akai ureuëng, nyoe han tem. Pakon ngon daya akai ureuëng lah menentukan toh nyang wajéb bak Tuhan, toh nyang harôh, toh nyang kira-kira mustahil. Cocok deungon akai nyoe, han cocok deungon akai kon. Nyoe meunyoe muphom kon. Hanjeuet. Pakon keu hanjeuet? Dikarenakan meunyoe kira-kira jak hukum yang menyangkut dengan ketuhanan, itu hukum yang menyangkut dengan hakikat. Hukum yang menyangkut kira-kira dengan zat Allah yang wajibil wujud. Sedangkan alat untuk menentukan adalah akal manusia yang sifatnya baharu. Lalu untuk menentukan ya dengan tidak barang kadim adalah alat pakai jih dengan barang baharu. Nyoe sagai hanjeuet nyoe. Jadi, kiban makna jih? Makna jih adalah peue atra nyang ka na bak Allah Taala nyang wajéb tateupeue, peue atra nyang na bak Allah Taala nyang hanjeuet na, dan peue atra nyang na bak Allah Taala jeuet na dan jeuet hana, maka jeuet na jeuet hana meunurot akai. Hana adalah meunurot akai, dan na itu meunurot akai. Kiban makna na meunurot akai wajéb, kiban makna hana meunurot akai mustahil, kiban makna meunurot akai jeuet na jeuet hana, kembali kepada makna itu lhèe boh kalimat itu sendiri. Kalimat yang pertama wajib, makna wajib adalah ini bicara akai. Hana bicara wajib meunurot syariat. Kon bicara wajib meunurot hukum agama, bicara wajib meunurot akai. Bicara wajib meunurot akai adalah yaitu ma la yutasawwaru fil aqli adam. Ma la yutasawwaru fil aqli adamu. Sesuatu yang hana mungkin ék tapeugét gambaran lam akai teuh na sifeuet hana. Ulang lom, terutama kepada geutanyoe-geutanyoe alumni, Teungku. Artinya, nyang geukheun wajéb bak tauhid barang han jiteurimong lé akai teuh keu hana. Makna han jiteurimong lé akai teuh keu hana dua pue peumahaman. Han jiteurimong lé akai teuh keu hana jeuet troh hana, atawa han jiteurimong lé akai teuh na hana. Kiban? Oh. Makna nyang dua pue nyan toh nyang beutôi. Nyang beutôi kon han jiteurimong lé akai teuh troh hana. Han jiteurimong lé akai teuh na hana. Beda han jeuet troh hana, beda hana, hana-hana nangko. Meunyoe han jeuet troh hana, hana na, cuma han jeuet troh. Meunyoe hana-hana, na sagai nyang na, hana-hana nangko. Ka itu muphom? Kiban ureueng nyoe muphom? Ya. Ya, ya, agak laén beu nangko. Laén ngon analisa kadang-kadang meunan wajéb bak akai hai teurimong hana. Jadi han jeuet troh hana, ya nangko. Ya. Pakon keu jeuet han jeuet meunan makna? Karena bak Allah Taala 20 boh sifeut 1 sampai 20 itu wajéb na. Lawan jih 1 sampai 20 itu ha, meunyoe hana berarti droe jih. Keu han jeuet na nangko. Keu han jeuet na nangko. Kon han jeuet atra nyan jih. Cit hana atra nyan, kon han jeuet hana. Jahé bak Allah Taala kon han jeuet hana nangko. Hana. Ya. Jahé bodoh bak ureueng carông. Jahé carông bana bodoh bak ureueng carông. Hana lé, kon hana. Muphom hana lé nangko? Yôh gohlom carông? Ya, gohlom nangko. Ya. Yôh gohlom carông bodoh cit ilée. Berarti na bodoh. Man pajan keu jih hana lé carông, karena ka troh bodoh nangko. Ya. Alheuh nyan pajan carông, yôh gohlom minah bodoh. Anté minah bodoh. Woe bangai lam nangko. Anté minah bodoh, troh bak carông. Anté minah carông. Ya, nangko. Jadi na lé ureueng carông bak ujong stroke, hôi jak carông nangko. Meunyoe nan bak Allah Taala peue geuh nyan? Kon. Jadi meunyoe nan bak Allah Taala mustahil hana, han jeuet troh hana bak Tuhan. Nyoe meunyoe nyang kau likot ka keuh, nyoe keuh bak lé nangko. Kiban nangko? Ha? Pakon? Kiban nangko? Ya. Jadi makna han jeuet troh hana. Keu han jeuet troh hana, han jeuet na hana. Han jeuet na hana. Beda antara han jeuet na hana ngon han jeuet troh hana. Beutôi. Jadi meunyoe han jeuet troh hana sama dengan sifeut hana na. Ha, karena na sama dengan sifeut Allah Taala nyang hana. Na dua pun, na, na, na hana. Na, na, na. Ya, nyoe keu han jeuet. Ya. Nyan ka teuphom. Nyoe nan teukheun Allah Taala wajéb na sama dengan bak Allah hana sifeut hana. Nyan makna kan ko? Bak Allah Taala wajéb na, artinya bak Tuhan hana sifeut hana. Pajan hana sifeut hana? Teungoh na hana sifeut hana. Yôh gohlom na hana sifeut hana. Bak ujong na hana. Ha, nyan ka leubeh muphom nangko. Ya. Ha. Jadi hana nyan hana kadim. Meunan? Hana kadim, hana kadim, hana kadim kan hana phon kon. Ya. Jeuet tapeugah hana kadim. Kon hana kadim, hana sifeut hana. Ya, maksudnya apabila Allah Taala kadim na, maka sama dengan juga han jeuet na sifeut hana. Meunyoe na sifeut hana, na nyan kon kadim. Ya, adam kadim, jeuet tapeugah adam. Hana istilah nangko. Hana istilah. Ha. Ha. Meunyoe meunan, Allah Taala na. Keumudian gata teuk wujud, qidam, baqa. Pakon kheun qidam? Pakon kheun qidam nangko? Karena yôh gohlom na hana iduek hana. Nyoe na muphom nangko? Pakon kheun baqa? Bak ujong na han meurumpok. Ha, nyan keuh jih nangko. Man pakon han meurumpok yôh gohlom na? Han meuteumé ngon hana, pakon han meurumpok ngon hana bak ujong hana? Karena hana-hana nangko. Nyan. Kiban, kiban nyoe. Ya? Ka meuteumé ko, ha? Ha, meunyoe kon meunan item nangko han jeuet. Ha. Berarti di geutanyoe adalah antena teuh. Nyoe watée na han jeuet na sifeut hana. Pakon keu jih hana sifeut hana? Meunyoe na sifeut hana, gohlom na nangko. Geutanyoe nyang ka duek uroe nyoe, nyoe han jeuet na lé sifeut hana duek. Baroe hana duek. Uroe nyoe, alheuh nyan bak ujong teuk na lom sifeut hana. Teutap minah inoe ka hana lom nangko. Nyoe nan bak alam na dua boh sifeut. Na, hana. Pajan na? Oh, gadôh hana. Sigoe teuk tanyong pajan na? Dang-dang troh hana nangko. Itu jawaban. Muphom, ha? Tauhid, meurunoe tauhid Tuhan meunoe sapeue panyang that kitab nangko. Ya. Nasi ureueng nyoe teungoh beuet, ha? Panyang that surah nangko. Buliet geutanyoe nangko. Ha, jadi meunyoe nan geutanyoe nyoe adalah kon wajéb na. Pakon keu jeuet kon wajéb na, yôh gohlom na teuh hana iduek na, meunyoe nan bak watée nyan iduek hana, tanda na nyoe kon wajéb. Bak ujong na teuh akan meurumpok ngon hana, tanda na nyoe kon wajéb. Sedangkan di Allah Taala wajéb na, jinoe na, ukeue, ilikot. Ha, inilah. Na di likot sabe geukheun qidam, sabe-sabe ukeue meurumpok ngon na geukheun. Na sa na geutanyoe ngon na Tuhan. Na payah peugah mukhalafatuhu tu. Na payah peugah lé kan? Ya, ya, tu kalau. Ya. Ya, kiban. Ka meuteumé, eh? Ha. Watèe tapeubeuet aneuk miet masalah, bèk lé troh keunan nangko. Ya, meunyoe troh keunan, hai teumé. Seubeuna jih tanyoe pakon troh laju, kareuna hana lé watèe ka leubeh. Ha, jadi meunyoe hana tapeudeueng sigoe pat ka pasai ka, ha, hana watèe lé nangko. Payah, payah buat ya terpaksa ya payah peudeueng sigoe nangko. Ya, yang pertama. Yang kedua, daya pike. Ha, agak kaluah bacut. Wawasan tabri, ka ék cerna, neumé han ék nangko. Ha. Ya. Ka. Kemudian inilah yang ka nyatakan di likot i'lam, ketahui ilmu. Ha, kemudian peue makna i'lam? Ya, baru tabeuet uroe nyoe. I'lam itu adalah diwadakkan bagi bahwa diistimalkan pada khitab bagi muayyan. Kalimat i'lam itu dituju pada pribadi. Ya, penggunaan bahasa. I'lam, kamu harus mengerti. Sidroe ureueng ataupun dua droe ureueng. Lhèe droe ureueng tapeudong dikeue, ketahui oleh kamu. Nyoe ban lhèe geusakai. Leubeh ban lhèe. Hana. Teuma di sinoe i'lam beuteupeue lé geutanyoe, peue ubé geutanyoe lam meuseujid uroe nyoe nangko. Bandum ureueng. Namun kalimat i'lam dasar letak jih untuk pribadi satu ureueng terbatas, tetapi digunakan lafaz i'lam di sinoe bukan pada afrad yang terbatas. Itu maknanya. Kalimat i'lam digunakan adalah kepada makhluk yang terbatas. Kamu warga Indonesia harus tahu, ureueng Amerika, harus. Tapi di sinoe apakah i'lam ureueng Aceh mantong? Kon, donya nangko. Maka dengan karena nyan hana payah tuléh i'lamu. Ha, hana payah peugah nangko. Ya. Nyoe adalah kehalusan dan keindahan sistem sastra bahasa nangko. Ya. Maka peugah di sinoe, yang pertama, kalimat i'lam itu diwadakkan, diletakkan bahasa dasar kepada penggunaan bagi orang yang tertentu, tetapi diistimalkan oleh musannif di sinoe. Nyoe di sinoe peue atra keu ureueng tertentu. Digunakan oleh pengarang kitab di sinoe pada tiap-tiap orang yang menilik pada mukaddimah daripada orang yang mungkin daripadanya mendapat akan ilmu. Asai ureueng nyang tiada peurunoe jeuet bèk kayèe, teutap keunong. Soe nyang keunong? Ureueng nyang na akai keunong mandum. Pri makhluk Allah nyang, i'lam geutaklif keu manusia nyang na alat nerima. Alat terima adalah akal. Meunyoe nan teuh kalimat meurumpok lam kitab i'lam, i'lam, wa'lamu, ketahui ilmu, artinya keu tanyoe mantong nangko. Tanyoe mantong. Keu makhluk dan hamba Allah nyang meulata-lata hana keunong di jih. Maka karena hana keunong di jih huköm, hana keunong taklif. Pakon hana desya leumo icok ipajoh peunan neulieng gob. Hana khitab keunong jih nangko. Dalam kalimat i'lamu hana roh jih nangko. Man pakon geutanyoe keunong? Karena geutanyoe adalah keunong. Pakon keu keunong? Terkecuali bèk keunong. Toh bèk keunong, aneuk miet hana keunong nangko. Ureueng pungo? Nyoe peureulèe bèk keunong, pih na akai lé nangko. Ya. Ya. Meunyoe roh kheun, kamoe hana keunong lam panggilan nyan nangko. Jeuet, piléh satu daripada dua nangko. Meunyoe kon piléh aneuk miet, piléh pungo nangko. Keuneuk keu aneuk miet, ka rayeuk kah? Teuntèe piléh satu tu nyang tinggai sagai nangko. Assalamualaikum, Haji. Waalaikumsalam. Ya, Abu, sehat? Alhamdulillah, kiban, Haji? Nyang tu, insya Allah, Abu, saboh nyoe, Abu, nyan, Satu meurumpok ikeue, Haji? Ya, ya, satu kumpul, Abu. Pat pertemuan? Karena di dalam perbaikan di meunasah, Abu. Oh, mantong hinoe lam kota hinoe? Ya, ya. Ya. Lom Abu kan nyoe doa keu lôn Abu Muklam kan watèe peurae ka keuh lôn, ka keuh lôn cok keudè nyang beureukat lôn muka ngon bapak barang maksud jih. Ya, ya. Awak nyoe cok-cok keudè kan lôn ka keuh lôn, lôn cok lôn muka keulai beureukat kan ka trép hana lôn muka-muka. Ya. Ka keuh lagèe nyan doa, ka lagèe doa beubeureukat Abu. Insya Allah ka jeuet. Ka jeuet teungoh beuet aja. Ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Jadi, kalau demikian adalah khitab i'lam di sinoe kepada ureueng nyang mungkin meurunoe. Meunyoe nan peue i'lam. Peue atra ketahui. Bermula makna pengetahuan itu, bunoe harus kamu tahu. Nyang kheun tahu NH nangko. Nyang kheun tahu NH, peue atra nyang kot kon. Nyang kheun tawoe peue atra nyan kuéh kon, nyoe 'et han tawoe. Ha, maka neupeugah, bermula makna pengetahuan itu yang mendapat akan sesuatu yang berbetulan dengan hakikatnya. Nyang geukheun tawoe tateumeung sesuatu nyoe lagée droe. Meunyoe lam kitab Masalah, awaluddin ma'rifatullah kheun aku. Ha, nyoe karena bahasa kitab awaluddin ma'rifatullah, ideh teuh keunoe peugah meunoe nangko. Meunyoe meunan nyang geukheun ketahui olehmu, harus geutanyoe maklumi. 'Et na nyang geukheun geutanyoe ka maklumi. Meunyoe gohlom troh keunan, gohlom maklumi. Nyang geukheun teupeue nyan toh, geukheun teupeue, tateupeue sesuatu adalah sesuai dengan sesuatu. Meunyoe lam takrif jih adalah i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq. Tayakini sesuatu itu ada karena ada sesuai dengan ada. Ya. Na muphom sesuai dengan ada nangko? Pakon na geutanyoe? Geutanyoe pakon na? Ada bunoe nangko. Karena hana lé hana saboh, karena gohlom troh Allah jeuet meunan nangko. Meunyoe meunan na Allah kon karena ka gadôh hana. Dan na Allah kon dang-dang troh. Ha, meunyoe nan, tateupeue na Tuhan, lôn teupeue. Kiban na nyang na bak Tuhan, kon kiban Tuhan nyang ka na nangko. Ha, nyoe bék-bék salah analisa enteuk. Karena tanyoe na nyang cari kiban Tuhan nyang ka na lôn teupeue, ya, nyang kon nangko ya. Ha, adak na ureuëng peugah kon ya. Ya, geuteupeue Tuhan, kon. Ka kri cit kiban tacari Tuhan, kira-kira na Tuhan kiban. Kon Tuhan nyang ka na kiban nangko, beda kan? Meunyoe Tuhan nyang ka na kiban, nyoe geutham. "Wala tafakkaru fi dzati," peugah lé keudroe nyoe. Tetapi kiban na nyang na bak Tuhan beubeda deungon na nyang na bak alam. Kiban na nyang na bak alam, na nyang na bak alam gadôh hana dan bék troh hana. Gadôh hana nyak na, bék troh hana, takot gadôh na. Nyak muphom ka? Na nyang na bak Allah kon meunan. Kiban na Allah Taala karena hana-hana. Kon karena gadôh. Ya. Ka meuri beda. Nyoe meunan, nyoe meunan taitikeuet na bak Tuhan, nyoe ka sah itikeuet. Kemudian Allah Taala itu adalah taitikeuet lé geutanyoe zat nyang awai, huwal awwalu wal akhiru. Zat Allah itu nyang awai dan zat Allah itu nyang akhé. Kheun zat Tuhan awai ngon zat Tuhan akhé kiban? Bandeng laén awai droeneuh nyan, bandeng laén ceuet droeneuh nyan, kon. Hanjeuet. Peue cit makna Allah Taala adalah nyang awwalu dan Allah Taala nyang akhiru? Wujud Allah itulah awwalu dan wujud Allah itu akhiru. Sedangkan wujud geutanyoe kon kira-kira nyan awwalu. Na kon phon geutanyoe nangko. Peue cit? Keudua nangko. Pakon keudua? Ka lheueh gadôh hana nangko. Gadôh hana lé phon. Nyang phon hana. Jai phon nangko. Ka lheueh nyan barô. Nah, ka. Nyan meunyoe nan, na nyoe keudua. Balek, bisa jadi na jeuet keu sa nangko. Pakon jeuet na jeuet keu sa? Nyoe jinoe teungoh na sa. Toh nyang keudua? Ha, nyan, nangko lah. Jadi nyang droe buet nyang toh lé. Hanjeuet, hanjeuet meunan nangko. Jadi meunyoe meunan, Allah Taala itu adalah wujud Allah nyang awwalu dan wujud Allah nyang akhiru. Artinya, Allah na laju dalam posisi wujud, Allah na sampai posisi akhir. Jadi, bak Allah saboh sagai. Na, na, na. Hana meuteumé deungon hana bak awai, hana meuteumé deungon hana bak ujong. Tatanyong, pakon teuma hana meuteumé? Jawaban tapeuna. Peue jaweueb? Pakon hana meuteumé deungon hana? Karena, ya, teunak golom, karena hana sifeuet hana ngon sama rumpok. Tiep seutôt ureuëng hinoe simpang keuramat, nyan hana gobnyan hinoe nyoe, nyan hana peumita hana ureuëng lagoe. Ha, tapi meunyoe na ureuëng hana meuteumé siuroe, meuteumé dua uroe, habéh meuteumé tacah mandum meurumpok nangko. Tapi karena gobnyan hana, adak takuh tanoh hana meuteumé nangko. Taneuk seutôt hana bak Tuhan, meuteumé hana. Nyang keujeuet hana meurumpok Tuhan ngon hana. Tanyoe meurumpok ngon hana. Meunyoe ka umu 50, tasurot, padum surot? 50 thon. Ban tasurot thon keu 49, jom meuteumé nangko. Ya, maju ukeue, nyan hana teuduek nangko. Meunyoe maju ukeue pajan meurumpok ngon hana nangko. Ha, nyoe hana tempo nangko. Satu, singoh, thon, nyan teupeue nangko. Tapi maju likot muphom nangko. Ha, meunyoe meunan, makna hana dan makna na nyang na bak Allah Taala, yaitu pakri. Meunyoe bak Allah Taala nyang pakon Tuhan na, karena bak Allah Taala hana sifeuet hana. Kiban na Tuhan, yaitu kon kareuna ka gadôh sifeuet, hana. Kiban na Tuhan, kon kareuna dang-dang troh, hana. Nyoe meunan itikeuet, nyoe meunan. Nyoe keu nyoe kheun i'lam tingkat nyan troh-troh. Nyoe nyan mantong, Teungku. Panyang, Teungku. Na Tuhan, na kudrah, na iradah, na peue nyang na, Teungku. Na tutoe. Meunan troh keunan, Teungku. Allah Taala na tutoe, Teungku. Tapi Allah Taala na kalam, hana awai, hana seuneulheueh, hana teungoh. Tutoe geutanyoe na awai, na seuneulheueh, na teungoh. Takeudi takheun alif lam mim, toh awai? Alif. Toh seuneulheueh? Mim. Toh teungoh? Ya, tutoe Allah na meunan, hanjeuet. Hana huruf, hana suara. Keu kiban nyan teuh bab kalam dah peurunoe teuh bak jinoe. Karena jih na penjelasan droe bab kalam bak ujong tu keudeh. Ha, jadi meunyoe meunan, taklif manusia lé Allah Taala kepada seluruh manusia untuk mengetahui Allah Taala sesuai dengan bagaimana ada bak Allah Taala. Meunyoe meunan, bermula kaul yang sebenar bahwa alam, bahwasanya ilmu dan makrifah itu bersamaan keduanya. Ya, meusama teuh, Teungku. Nyang inoe ilmu geutuléh lam kitab Masaila. Makrifah, Teungku. Makrifah, awwaluddin ma'rifatullah. Cuma neupeugét, hana neupeugét rinci. Awal-awal agama mengenal Allah. Inoe adalah awai-awai agama kon makrifah, beuci kheun ilmu. Makrifah dan ilmu adalah dua-duanya lafaz, bahasa, kalimah yang berbeda, makna satu. Peue makna saboh keuh? Meunyoe ureuëng beuet kheun lafai teuradôh, Teungku. Ya, tiep barang nyang tabloe geutimang, peuék ateueh kilo. Sama macam tu, tiep barang nyang tabloe geutimang, geupeuék ateueh céng, Teungku. Ban ka saban jih, Teungku. Ya. Melainkan bahwasanya diitlakkan atas Allah Taala itu alimun, tiada diitlakkan atas Allah Taala itu arifun. Karena bahwasanya makrifah itu menyeru ia akan mendahulukan jahil bersalahan ilmu. Cuma nyang na beda jih adalah makrifah dan ilmu harus mengetahui sesuatu sesuai dengan sesuatu. Ka tateupeue sesuatu nyoe lagée droe barang nyan, nyan ka sah. Cuma pat beda, Teungku. Meunyoe bak manusia adalah awwaluddin ma'rifatullah. Makrifah geuduek bak geutanyoe. Meunyoe bak Allah Taala ilmu, Teungku. Geutanyoe makrifatun geupakée. Allah Taala adalah ilmu. Pat beda jih. Meunyoe makrifah dan ilmu ujong sama. Hanjeuet beda meubri keuteut. Meunyoe beunda nyan beunda putéh, tapeugah putéh, krem hanjeuet. Harôh putéh. Teutapi sebelum tateupeue putéh, jeuet kuneng, jeuet itam, jeuet, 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 jeuet. Nyang penting bak seuneulheueh putéh. Nyan kira-kira kheun makrifah. Ilmu awai kon, Teungku. Kesimpulan, yang dikatakan ilmu bukan karena sudah hilang jahil. Tetapi yang dikatakan makrifah karena sudah hilang jahil. Nyoe nan geukheun teuk bak geutanyoe geutaklif makrifah. Awwaluddin ma'rifatullah. Pakon bak geutanyoe nyoe? Karena bak geutanyoe bawaan dasar adalah jahil. Manusia bawaan dasar adalah jahil. Teubukti bawaan dasar Allah Taala jahil, yaitu dalam Quran ka geupeugah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Geulahiri geutanyoe lé Allah Taala dalam peurmukaan bumoe, dasar bawaan la ta'lamuna syai'a, bodoh. Kemudian ka carông, ka kaya, ka seunang, ka mudah, nyoe adalah kaya dan carông dan sesuatu memang ka teutukri, nyoe teuh meurumpok lagée droe buet tateupeue, nyoe bak geutanyoe makrifah. Kesimpulan, bak manusia geutaklif makrifah, artinya nyang penting bak ujong ka paih, awai bangai hana peue-peue. Allah Taala makna hana kheun makrifah, Allah meumakrifah barang itu. Hana istilah Allah mengetahui. Hana geupakée Allahu ya'rifu, tapi Allahu ya'lamu, Teungku. Pakon keu meunan? Neuteupeue lé Allah Taala kon awai kureueng jeulaih. Kon awai hana neuteupeue. Nyoe nan neuteupeue lé Allah Taala sesuatu sebelum Allah menjadi ka neuteupeue. Gohlom neupeujeuet sapeue Tuhan ka neuteupeue. Apabila Allah ka neuteupeue sesuatu sebelum neupeujeuet, maka Allah Taala akan neupeulahé lagée neuteupeue. Neupeulahé lé Tuhan, neupeujeuet lagée neuteupeue. Meunyoe neuteupeue barang nyan na, lé Allah neupeuna. Meunyoe neuteupeue lé Allah pajan na, bak watée nyan barô neupeuna. Meunyoe neuteupeue lé Allah barang nyan na pat na, antai bak teumpat nyan barô neupeuna. Meunyoe neuteupeue lé Allah Taala kiban cara na, lagée nyan cara teuh neupeuna nangko. Na, nangko. Pakon nyang ladôm seunang siat sagai nangko. Neuteupeue kah seunang sijeuem. Nyang ladôm seunang teuh tuha, neuteupeue, usia muda droe hana seunang. Walaupun takheun yoh putik hana seunang lôn, lôn dudoe barô seunang ku kon, neuteupeue lé Tuhan droe seunang teuh tuha. Karena lé Allah Taala neuteupeue seunang teuh tuha, maka neubi seunang teuh tuha nangko. Ha, adapun neuteupeue lé Allah Taala droe keu seunang yoh ubit mantong udeb yah keuh. Habéh umu yah, maka teuh habéh umu ureueng chik teuh, han teupuna tinggai lé nangko. Ha, beginilah kira-kira. Meunyoe nan nyang akan terjadi dalam alam putra. Putra nyang ka neuteupeue. Neupeujeuet, neupeuleumah lé Allah Taala ateueh peurmukaan alam, putra nyang ka neuteupeue lé Allah dalam ilmu azali. Meunyoe neuteupeue barang nyan, ureueng barang nyan gét, akan neupeudeuh gét lé Allah Taala. Watée neupeudeuh gét lé Allah Taala, neupeudeuh pula jalan dan penyebab untuk gét. Meunyoe Allah Taala neuteupeue barang nyan hana gét, maka lé Allah Taala neupeudeuh hana gét. Jalan neupeudeuh hana gét, neupeuleumah jalan nyang jalan hana gét nangko. Ya. Ya. Ya, nyoe ka dalam nangko ya. Ya. Ya, ka hana udeb dah kan? Kan si hana udeb ni kukoh nyoe. Keudeh han kontak ni. Kontak droe, kan kontak ngon geutanyoe ni. Ya. Ya, kemudian Tiada diitlakkan atasnya arif karena bahwasanya makrifah itu menyeru ia akan mendahulu jahil bersalahan dengan ilmu. Ka abéh. Kemudian, pajan barô troh bak geutanyoe makrifah. Nah, dan keluar dengan kata pengetahuan itu empat perkara. Meunyoe meunan bak geutanyoe harôh na ileumèe, harôh na makrifah. Pajan posisi makrifah barô troh, ka geukheun geutanyoe ureueng ka turi Tuhan. Barô geukheun geutanyoe ureueng ka turi Tuhan, maka geukheun teuk geutanyoe ureueng ka na agama. Meunyoe gohlom geutanyoe geukheun ureueng turi Tuhan, sama dengan gohlom geukheun ureueng turi agama, ureueng meuagama. Tapi hana turi agama nangko. Ya. Geutanyoe na ureueng chik, tapi hana taturi entah nangko. Karena adalah geutanyoe adalah gohlom lahé, jak ureueng chik teuh nangko. Jak jarak. Antée woe hana taturi nangko, nyan teuh yah lôn nangko. Gobnyan hana turi tanyoe, tanyoe hana. Apakah hana ayah nangko? Na nangko. Takot-takot bak ujong bakri, antée geuwoe keunoe gobnyan mantong putik, aneuk nyoe inong roh. Roh meukawen ngon aneuk nangko. Iji hana teupeue nyan yah, di gobnyan hana teupeue nyan aneuk, peue nangko. Karena hana turi agama sama dengan gobnyan nyan hana peue-peue kira nangko. Hana peue, hana peue beugöt ju keudeh, karena nyan hana mupok ngon agama nangko. Saboh macam. Atau sang-sang nyang keumeunan agama nangko, nyang geuthèk jaga nangko. Ha, nyoe keunoe tatakot nangko. Tatakat nyan agama ibadat paleng rayeuk, padahai nyan kon nangko. Bak tatakat nyan hanjeuet ngui, padahai nyan keuh pokok agama nangko. Meunyoe nan pakon keu jak meuturi, nyang nyoe bèk sampai hana taakui nyoe, lalu takeureujakan, nyang kon bèk sampai hana taakui kon, lalu tajauhi. Meunyoe nan turi agama pokok ilèe nangko, nyan kon. Meunyoe kon sama dengan di jih, sesuatu yang terjadi, walaupun ka sajan geutanyoe, nyoe kon nangko. Nyoe kon nangko. Man ho lôn jak karena lôn ka jikat jaroe ku. Tapi beuteupeue, nyan kon nangko. Pakon keu meunan, ka taturi agama nangko. Beutaturi nyoe, walaupun nyoe hai bipeubuet, nyoe hai bipeubuet, tapi nyoe nangko. Han jeuet peubuet pakri, kira-kira jih karena ka ipaksa umpama jih. Ha, maka huköm mukreh tu na bak droe nangko. Nyoe meunan, untuk nyak beutôi nyoe Allah dan itikeuet, harôh turi Allah nangko. Toh nyoe kheun turi, ha, inilah kalimat berikutnya. Keluar dengan pengetahuan itu empat perkara. Meunyoe nan barô troh bak tingkat makrifah, gadôh peuet peue bak ureueng nangko. Meunyoe gohlom gadôh peuet peue, hana troh makrifah. Toh peuet peue nyang pertama gadôh, nyang pertama gadôh jahil. Nyang phon adalah bèk na jahil, nol. Kiban Tuhan, hom nangko. Kiban kudrah Allah Taala, kiban kira-kira itikeuet Tuhan sidroe, ho meunan teuoh nangko. Nyan hana sie geutamah, hana teuoh meuka hana sa, nyan ka geunaoh tanda nangko. Na Tuhan na kiban, han teu'oh peugah. Jih han teu'oh, han teu'oh peugah. Asai sa ngon alam kon mandum. Nyan ka jeuet Teungku. Na Tuhan, hom Teungku. Kiban, hom bèk tanyong lôn. Lôn teupeue nyan. Nyoe meunyoe meunurot kitab, nyoe lagèe nyoe galak kheun, galak kheun makrifah. Meunyoe kheun galak kheun makrifah, kalau na iman Teungku. Mungken jeuet Teungku. Jideungoe hana, jimeurunoe hana, jirumoh hana jieu, sapeue hana jieu. Rayeuk langèe na namiet meunan. Teujalok teukeujeuet jih. Ha, mungken jeuet Teungku. Terkecuali hana jak beuh, hana jak sikula, tapi teuwoe rumoh jieu, oh, nyan ban seumayang ayah. Jeuet cit Teungku. Di rumoh kosong, lam pendidikan kosong. Nyan troh tingkat nyan kepada peugah Teungku. Ha. Ka hana jieu rumoh, beuna lam jieu pendidikan. Man keudeh hana jak jok pakri, jieu bak geutanyoe mantong Teungku. Meunyoe dua pat kosong, susah Teungku. Ya. Ka sa. Yang pertama, beugadôh jahil. Kemudian apabila jahil ka gadôh, dah jahil. Jahil itu terbagi dua, atas dua bagi. Yang pertama gadôh bangai, bangai dua macam. Nyang ka maklum, yang pertama jahil basit namanya, yaitu tiada mengetahui sekali-kali. Seperti kata orang baginya, "Apa kata engkau alam ini, kadimkah atau baru?" Maka jawab hingga akhir. Bangai dua macam. Na soe macam bangai geuistilah lam kitab jahil basit. Jahil droe barang bangai Teungku. Makna droe barang bangai nyoe kiban hom. Nyan bangai. Antée tanyong sesuatu kiban huköm pulen Teungku hana tuan do'oh. Nyoe jahil kheun. Tapi jahil nyoe jahil basit. Na Allah peue hana hom. Nyan jahil, nyan jahil, nyan jahil basit kheun. Atau memang meunyoe geutanyong kibankah Allah Taala alam ini, lôn tanyong bak droe keu alam nyoe kadim peue baru. Ka awai na peue dudoe neupeugah lé Allah Taala. Maka tiada aku ketahui sekali-kali. Hak bèk tanyong, nyan bahai agama bèk tanyong lôn, meusti krek na keuteupeu Teungku. Ha, ka habéh. Nyan peue atra jahil, ka sah iman? Nyang meunurot kitab Teungku nyoe. Ha, kan? Ha. Na keuneuk-neuk troh Teungku. Na keuneuk-neuk troh. Na meucéh peutamong agama laén dari keunoe Teungku. Céh. Keuneuk-neuk troh Teungku. Yang kedua, jahil murakab, yaitu adalah mendapat atas bersalahan sifatnya pada waqi'. Dinamakan akan dia dengan sekalian itu karena bersusunnya daripada dua jahil. Pertama, jahil empunyanya dengan barang yang huwa, ya, dengan barang yang pada waqi'. Kedua, jahilnya dengan bahwasanya dirinya itu jahil, karena sangkanya bahwasanya ia yang mengetahui, seperti i'tikad falasifah bahwa alam ini qadim. Yang kedua adalah jahil meulapéh, geukheun murakab. Nyang geukheun jahil adalah dua goe bangai, nyang phon di gobnyan hana geuteupeue barang nyan geubri huköm. Nyang keudua, beurani bri huköm kareuna hana geuteupeue droe geujeuet, Teungku. Dua goe bangai, Teungku. Gét bangai phon, Teungku. Kiban, Teungku, hom, Teungku. Keumudian kiban, Teungku, meunoe tajaweueb. Lalu tabri jawaban nyan hana beutôi ngon huköm, Teungku. Man pakon tabri jawaban, bak tatakat nyang lôn jaweueb nyan lôn jeuet lôn, Teungku. Tajaweueb teuk, Teungku. Atawa semacam cit ka tanda takat jeuet atawa meunan. Meunyoe han lôn jaweueb, lôn takot itakat lé ureueng laén lôn han jeuet, Teungku. Nyan balalau, Teungku. Ha. Ya. Meunyoe nan lam tauhid, meunyoe han jeuet, han jeuet ju, tinggai jahé biasa. Tapi idin golom, Teungku. Daripada taeu keupada pakri, nyan kon meunan, itanyoe tapeugah nyoe lagèe nyan, Teungku. Nyoe balalau, Teungku. Jahé meurakab, Teungku. Peunan? Nyoe nyan meurakab, Teungku. Nyan meurakab, Teungku. Ha, dua goe bangai, Teungku. Soe göt, Teungku? Soe göt seulapéh cèt ngon dua lapéh cèt, Teungku? Brat dua lapéh, Teungku. Ha. Soe hana göt jahé basit ngon jahé meurakab. Göt brat hana göt jahé meurakab, Teungku. Nyoe nan, geutanyoe sibagai manusia nyoe nyang ka neubi teubatas lé Allah Taala ngon ileumèe, Teungku. Beurangkadub cara geutanyoe teutap teubatas, Teungku, karena dasar geutanyoe ureueng teubatas, Teungku. Antée nyang santeng-santeng pakri, hom, Teungku, hana muphom lôn tuan, Teungku. Leubeh aman, Teungku, daripada, hai, meunurot lôn tuan sang nyoe jeuet, padahai diperiksa ka kon, Teungku. Ha. Ha. Baik tanyong puléng-puléng kiban, pula laju huköm, Teungku. Baik meunan, Teungku. Pakri cit piôh ilèe saat, apalagi yang menyangkut dengan akidah, Teungku. Cuma ada na gengsi, taneuk peugah hanjeuet. Malée lah bacut niko. Daripada malée bacut sama dengan jih rugoe rayeuk, nyoe bék niko. Meunyoe nan nyan bandua peue nyan hanjeuet, ka sa beugadôh. Meunyoe nan beugadôh bak geutanyoe dalam bab tauhid, jahé biet-biet bék gadôh, siteungoh rot bangai hana geuteupeue droe bangai pih beugadôh niko. Meunyoe nan belajar geutanyoe jinoe nyoe, mungkin peugadôh nyang gadôh jahé murakab hana, kareuna geutanyoe Aceh hana lé nyang jahé murakab niko. Na Tuhan hom hana ureuëng niko. Na Tuhan na kiban hana neutuoh. Nyan mandum ureuëng niko. Tunan teuntang iman ka jeuet niko. Pakon na tapi hana neutuoh, kiban hana neutuoh lagée nyoe keu hana sa. Nyang tunan ka jeuet niko. Ha. Daripada na Tuhan na, pat ipulen niko. Nyan leubeh bala niko. Ha. Nyan bala lom niko. Ha, nyan jahé murakab kira. Sidroe ureuëng nyang hana gampông teuteupat gampông, bangai carông niko. Allah nyang hana meuikat ngon teumpat, hana meuikat ngon zameun, hana meuikat ngon keulakuan, tanyoe tatukri sidroe teuh. Itulah jahé murakab niko. Ha. Kemudian, nyang peureulée beugadôh ngon iéleumé, dan nyang keudua daripada peukara nyang dikeluarkan daripada peungeutahuan itu, syok, yaitu mendapatkan tiap-tiap daripada dua tepi atas bersamaan. Sadub, sadub nyoe ngon kon bak tapeugah. Na Allah na. Ci neubri keuteurangan bacut, tapeugah teuk antara nyoe ngon kon sabe niko. Meunyoe kon 50% sama dengan singkat kata, kebenaran dalam tabri analisa 50%. 50 han beutôi niko. Nyan jeuet bak tauhid han. Ilôn ka lheueh lôn beuet jameun kira-kira meunan. Tapi nyang teuanalisa beuet nyan 50% baru teupat keubeunaran jih. Ka jeuet piôh gohlom niko. Hanjeuet lom. Pakon kareuna gohlom troh, nyoe kon hanjeuet piôh kareuna nyan ikot beuet niko. Hana taikot beuet tangieng-ngieng kitab sidroe tapi jeuet cit niko. Kareuna ka na dua macam. Meunyoe taikot meuriweuet niko. Na tanya niko, nyan leubeh lom niko. Ha, bék na tanya niko. Ha. Yang kedua daripada perkara yang dikeluarkan daripada pengetahuan itu adalah syok, hanjeuet. Tanya kheun syok, mendapatkan tiap-tiap daripada dua tepi, dua boh barang antara A dengan B, nyoe dengan kon, ateueh persamaan. Hanjeuet. 50-50 niko hanjeuet. Ka dua boh beugadôh. Dan ketiga adalah, yang ketiga, dan, yaitu adalah berat pada hatinya itu pengetahui dan ringan pada hatinya tiada mengetahui. Yang keulhèe gadôh dan. Makna gadôh dan, dan nyang geukheun adalah sesuatu benda nyang tamaklumi deungon hana ukuran nyang sama. Leubeh brat tateupeue, leubeh brat beutôi, niet hana beutôi. Paleng kureueng adalah 50% plus 1 deungon 49%. Blaih nyang 49%, rot blaih ngon 51, nyoe 51 nyoe dan. Leubeh siteungoh, adakala paleng leubeh angka jih 1, paleng le leubeh angka jih kira-kira jih 99. Meunyoe nan, 51% beutôi geukheun dan. 99% beutôi? Ya, niko lah. Nyan ka meurihek ka? Ka meurihek niko. Man teuh ka meurihek pakri. Ha, bék lé tajak, itanyoe payah jak niko. Ka tajak meunurot kira-kira WBE jak niko. Nyang katakan niko. Ha. Man nyang ka lheueh jak awai hana hék lé niko. Ha. Meuteumé jak yoh mantong kong teuôt hana hék lé. Tapi enteuk ka sakét teuôt tajak, nyang tajak meusti tajak niko, apa boleh buat niko. Artinya, teungoh mantong kosong hana meuikat sapeue meuteumé jak. Alhamdulillah troh. Kadang-kadang hana teuteumé jak, yoh kosong pakri. Enteuk jinoe baru na watée neubi Tuhan payah tajak pakri. Payah jak niko. Kiban jak? Geujak ureuëng geuhon niko. Jak ureuëng awai pakri. Sibuleuen 26 uroe geujak niko. 26 uroe beuet. Itanyoe sibuleuen sigoe sagai niko. Meureuet nyan jak niko. Ha, ka jeuet niko. Man sibuleuen sigoe hai tajak niko. Ya. Padahai mantong payah jak, terkecuali hana payah jak niko. Ya. Dan yang keempat adalah itu waham, yaitu ringan pada hatinya pada mengetahui, dengan berat pada hatinya tiada mengetahui. Maka orang yang bersifat dengan salah satu daripada empat perkara ini, tiada bagi mereka itu iman. Ya. Ya. Nah, niko. Nyang neupeugah Teungku icong khutubah nyoe sakét até teuh. Ya. Sakét até teuh kheun kamoe. Nyang peugah lam kitab keu soe teunoe. Nah, nyoe lah. Mantong jahé, mantong waham, mantong dan, mantong syok, meunyoe bak tauhid, keulai iman. Pakon? Karena ta'rif bunoe muwafiqul lil haqqi. Beusesuai dengan rot. Tateupeue putéh, bit putéh. Tateupeue kuneng, tateubuka, bit kuneng. Tateupeue na bibit, nyoe meunan na nangku. Ya. Allah Taala hana sama, bibit hana sama nangku. Allah Taala hana teumpat, bibit hana teumpat nangku. Bék sang-sang, sang-sang hinoe sang meunurot. Nyang sang-sang nyan hanjeuet nangku. Ha, nyoe anté meunoe nangku. Pakri teuma nangku. Ya. Maka tempat di mana pun tempat belajar sangat menentukan. Laén leupah ubé leupah, laén seb ubé seb, meunyoe atra nyoe hana ho damé nangku. Ét na iman ka jeuet walaupun maksiet nangku. Na iman ka jeuet walaupun maksiet. Pakon? Karena meunyoe na iman dan azab lé Tuhan uroe akhirat lam neuraka, neulheueh balek. Man jra siat, ya apa boleh buat lah karena ka seunang hinoe nangku. Tapi meunyoe hana iman, jan na rueng nangku. Ha, jadi meunyoe nan, ka beu-o that-that peulaén, beusah meuiman mantong nangku. Geukheun teuk geutanyoe mukmin asi. Meubarô hana asi pakri, itulah ujong ta'rif bunoe. Sesudah meyakini i'tiqad jazimun muwafiqul lil haqqi, tamah beu teuk an dalilin. Beuna dali. Toh dali Allah Taala hana teumpat, pulen. Toh dali Allah Taala sidroe, nyoe. Toh dali Allah Taala na kira-kira, nyoe. Toh dali Allah Taala teuga, nyoe. Nyan ék tabri dali, iman sah, maksiet hana lé nangku. Ya, meunyoe gohlom ék bri dali, iman ka sah, maksiet na nangku. Ya. Maka apabila barang tersebut adalah ureuëng nyan bagi mereka itu adalah iman. Artinya pakri, jikalau adalah ia i'tikad Allah dan akan Rasul-Nya dengan jahil, atau syok, atau dengan dan, atau dengan waham, maka orang itu adalah, nyan peue tulisan tu? Peue tulisan orang itu tu? Sini kalau buat tulisan, peue tulis? Ya, ni kalau. Ya, ni kalau. Meunyoe na hana kheun iman kamal. Karena meunyoe bisa jadi hana iman, mungkin hana sempurna. Bisa jadi. Nyang neupeusareh Teungku kali kedua, keu hana sempurna, meunan atan ko. Ya, nangku lah. Ho taneuk mé laén seb jai nangku. Ya na atra nyoe harôh na laén barô pulang kapu na jeuet nangku. Pulang kapu jeuet na laén nangku. Na nyoe, na nyoe hinoe geutanyoe. Pulang kapu jeuet asai nyoe ka lheueh teuseudia nangku. Artinya ka teugolong lam geutanyoe lam kalangan nyoe nangku. Ha, taruhlah mantong nyang bahwa jadi keu ureuëng maksiet. Ya memang geukheun dalam kata-kata jih mukmin asi. Tapi jinoe kon mukmin asi, han diakui dia mukminin. Nyoe bék Teungku cok kesimpulan tapeugah uroe nyoe nangku, atau kitab nangku. Ya. Mat minimal pakri nyak glah teuh. Na Tuhan, na kiban, hom nangku. Hana doa. Asai bék sang alam. Duna ka jeuet nangku. Oh, meunyoe duna le, inilah alhamdulillah nangku. Buka le, meunyoe na pernah tadeungoe, bantu mudik anton deungoe tiga pi. Mungken jeuet cit. Han jeuet nangku. Ha. Allah Taala sidroe, kiban sidroe, meuka kon lagée sidroe alam nangku. Allah Taala carông, kiban carông, meuka kon lagée carông ureuëng nangku. Duna ka jeuet nangku. Ya, hana jeuet dang-dang troh laén. Jeuet piôh inan. Han jeuet. Dang-dang tajak ka habéh umu pakri, peumeu'ah Tuhan nangku. Ya. Adapun orang taklid, yakni iktikad kepada Allah Taala dan Rasul itu semata-mata ikut perkataan orang jua, maka ikut itu tiada dalil padanya, padahal haram ia akan taklidnya itu, maka bersalahan ulama pada sah imannya, maka kata setengah kafir, yaitu dhaif, dan kata setengah mukmin, yaitu muktamad. Geutanyoe nyang han ék bi dali nangku. Tayakin Allah na, na. Kiban na, kon lagée na, kon lagée na alam. Toh dali, nyan bék nangku tanyong lé. Allah sidroe, sidroe. Kiban sidroe, kon lagée sidroe makhluk. Teutapi dali bék tanyong meusikrek lôn bi lôn nangku. Nyan ureuëng nyang lagée nyan rupa peue kheun, nyoe geukheun ureuëng taklid. Artinya taklid, Ka neupeugah lé teungku na hana sa, lôn ém han sagai. Ka neupeugah lé teungku sidroe, di lôn sidroe, hana meususon, hana dua teuk bandeng. Nyan bai lôn iman. Meunyoe tanyong dali, lôn hanjeuet teuh. Nyoe geuboh nan ureuëng nyoe ureuëng taklid. Ureuëng taklid khilaf, sah iman peue han. Saboh peundapat menyatakan ureuëng taklid pih lagée ureuëng phon bunoe. Saboh peundapat teuk ureuëng taklid sah iman, bahkan nyoe nyang kuat. Euntông nyoe nyang kuat, Teungku. Saya kira nyang kuat atra phon bala lom watée, Teungku. Meunyoe meunan, 'oh tacok keusimpulan nyang bahwa umum jih ureuëng Aceh mukmin, Teungku. Sidroe dua nyang kira-kira ka hana Tuhan jih ka laén bab, Teungku. Tapi umum jih ureuëng Aceh mukmin, Teungku. Ya, tetapi kebanyakan ureuëng Aceh taklid, Teungku. Ya, nyan ka tuka balek, Teungku. Umum jih mukmin, tapi umum jih taklid. Bahkan karena yang sanggup menganalisa, mengurai dalil itu cuma persen yang sedikit. Maka ureuëng nyoe kheueh nyang kira-kira ka leupah daripada dua peue. Mukmin ka nyoe, taklid kon. Sama dengan iman gobnyan hana lé khilaf. Geukheun teuk lam kitab. Ureuëng taklid iman kengkeung. Apa ruka deungon keuneuk? Ureuëng taklid geukheun iman kengkeung, artinya hana teuntée mandum ureuëng kheun jeuet ngui. Nyang ladôm ureuëng geukheun kafé, ateueh peundapat nyang lapée. Ateueh peundapat nyang muktamad, teutap dia ureuëng mukmin. Sehingga keusimpulan, geutanyoe nyang gohlom na iéleumé troh bak tingkat detail lagée nyan, geukheun mukminun asi. Risiko teutap akan tateurimong. Risiko peue? Risiko gohlom ék bri penjelasan, tetapi hana meuteumé risiko dalam neuraka peunoh, karena memang pokok pengetahuan sudah geutanyoe miliki. Minimal beutayakin Allah na, dumpeue na bak Tuhan, peue atra nyang na bak Tuhan hana sa ngon peue na bak alam. Peue atra nyang hana bak Allah hana sa ngon peue atra nyang hana bak alam. Kiban rinci bèk tanyong lé. Tamunoe nyang dan dua krek, jeuet cit, Teungku. Ya. Dan adakah berdosa ia atau tiada? Maka yaitu baginya tafsil lagi akan datang sebutnya, insya Allah. Meunyoe meunan, meunyoe ureuëng nyang kira-kira hana geubi dali, ék desya teuma. Ka hanjeuet geudali, ék desya peue hana? Nyoe juga khilaf. Kiban khilaf, na ureuëng kheun meunyoe han ék bi dali, iman ka na, desya pih hana. Na semacam teuk meunyoe han ék bi dali, iman na, desya tapi mantong. Lam dua macam nyoe kiban? Lam dua macam nyoe geupeugét adalah penjelasan dengan secara ada bacut rincian. Kiban dengan rincian, yaitu ketahui olehmu bahwasanya sebab mendatang dapat dalam ilmu yang baharu itu tiga perkara. Ha, ka nyan kalau peugah inan, nyoe ka laén. Makna akan geupeugah ukeue teuk, meunyoe ureuëng nyan teuh meurunoe jeuet. Meunyoe ureuëng nyan ada teumpat meurunoe na. Meunyoe ureuëng nyan kira-kira teuh meurunoe deuh geudeungoe atawa deuh geu-eu, han geumeurunoe desya. Pat meurunoe na, han geumeurunoe desya. Watée geumeurunoe jeuet, han geumeurunoe desya. Watée geumeurunoe deuh geu-eu babah teungku atawa deuh geudeungoe suara teungku desya. Terkecuali adalah nyang hana desya pakri adalah punyueng klo mata seupôt. Nyoe pri ni. Tinggai geutanyoe di Aceh, di Kecamatan Simpang Keramat di droe na nyoe. Hana mata, hana punyueng, berarti droe na nyoe. Hana nyoe. Ka hana mata le, tapi na punyueng nyoe. Ha, nyoe wajéb. Ya. Ha, nyoe ureuëng nyoe nyang pri nyoe, ada hana meurunoe lé jeuet. Umum jih geutanyoe adalah na posisi. Bila tameurunoe jeuet, pakon karena geutanyoe mantong normal akai. Bila tameurunoe na pat, hana payah teubiet u luwa, na pat tanyong. Dan kemudian bila tameurunoe kira-kira nyang neupeugah teungku deuh tadeungoe, maka sama dengan jih teutap geutanyoe posisi jinoe geukheun mukmin asi. Han glah teungku. Adapun ureuëng nyang hana pat meurunoe, iman lagée bunoe, Allah na, na, kiban hana sa ngon alam. Kiban lanjutan, hana neutuoh, jak meurunoe, pat-pat tanyong hana nangku. Nyan bak watée nyan, mukmin nyan hana lé maksiat nangku. Pakon hana maksiat, hana pat tanyong nangku. Ya. Maka na leubeh gét bék toe deungon ureuëng nyang na pat tanyong nangku. Tetapi na pat tanyong nyoe pakon beurita laén geugasek tamong lam HP, padahai jiôh that tinggai nangku. Pakon nyoe hai tamong nangku? Karena memang kon hai tamong, hana peureulée tanyong nangku nyoe. Peureulée laén bi tamong, ha. Ha. Padahai jinoe meunyoe keuneuk meurunoe leubeh aman jinoe nangku. Hana payah jak HP mantong teubuka. Ha, nyang ngon teuduek tanyoe kaseb nangku nyoe. Mau ngerti yang dulu tanya aku. Enti ka masa bodoh kai teubiet lam YouTube tu enti tu. Iteubiet rata sagoe ngon tipek-tipek meutu baca meutu dabeuet mantong aku. Hana watée. Jih cit aku. Jameun meunyoe hana habéh watée, hana habéh breueh, hana teumé jak beuet kan? Inoe bloe nyoe mantong saboh, asai nyang deungoe mantong Teungku. Nyan neujak neureukam that neupuwoe keunoe keuneuk beuet keu Teungku. Jeuet cit Teungku. Ketahui olehmu bahwasanya sebab mendatang dapat ilmu yang baharu itu tiga perkara. Pertama, khabar yang sadek, yaitu khabar Allah. Kedua, khabar Rasul, dan khabar Rasul, dan khabar adalah mutawatir. Sekira-kira sampai bilang-bilangan yang banyak, yang tiada tasawur pada akal muwafaqah oleh mereka itu atas dusta. Kemudian, bunoe geutanyoe harôh na iéleumé, ngon padum cara meurumpok iéleumé. Kiban geukheun iéleumé. Maka neupeugah lé Teungku di sinoe, sabab untuk meuteumé iéleumé, yaitu ilmu yang baharu. Maksud dengan ilmu baharu, iéleumé geutanyoe, kon iéleumé Allah, kon iéleumé kadim. Bék teubicara eunteuk meurumpok ilmu, teumasok ilmu Allah Taala payah na lhée boh syarat bak Tuhan Teungku. Nyoe hanjeuet Teungku. Pakri cit, iéleumé geutanyoe manusia nyoe sebagai manusia makhluk yang baharu, untuk meuteumé iéleumé nyang phon lhée macam beuna. Lhée macam na ka meuteumé iéleumé Teungku. Kureueng nibak lhée macam han meuteumé iéleumé. Salah satu daripada lhée macam iéleumé, yaitu khabar yang sadek. Tutoe nyan tutoe beutôi, nyang pakon tutoe nyan beutôi, karena tutoe nyan tutoe Allah dan tutoe Rasul. Allah nyang peugah, Nabi nyang peugah, tacok keusimpulan lé nyoe Teungku. Ka. Allah peugah bahasa nyan, "Innamal khamru wal maitatu, innamal khamru wal maisiru rijsum min amali syaitan." Peugah Tuhan. "Harrama alaikumul maitata," peugah Tuhan. Bangké hareuem, ka neupeugah Tuhan. Artinya, neupeuhareuem, minuman kreueh, judi hareuem, ka neupeugah Tuhan. Haba neupeugah haba nyan, iéleumé bak geutanyoe ka meuteumé. Nyan ka jeuet keu iéleumé. Pakon ka jeuet iéleumé? Karena tapahami daripada peue nyang ka neupeugah lé Tuhan. Soe keu gurée? Allah peugah. Geutanyoe tadeungoe teuk, ka tamuphom Teungku. Nyoe nan, ureuëng nyang jeuet bahasa Al-Quran, maka sama dengan jeuet cok huköm bak Quran Teungku. Na payah mita bak laén, na payah Teungku. Imam Syafi'i nyan sagai keu dasar droe nyan Teungku. Syafi'i, Hanafi, Maliki, Ahmad bin Hambal, keu dasar neupeuduek Quran, neupeuduek hadis ubena nyang menyangkut dengan semua masalah, neuijtihad meuteumé teuk huköm laju Teungku droe nyan. Adak meuteumé huköm droe nyan landasan pokok teumpat cok berdasar kira-kira. Teumpat pijak untuk neupeuteubiet huköm lé beliau, Quran, hadis. Ka jeuet. Meunyoe geutanyoe troh bak tingkat nyan, sama dengan pegangan mantong bak jeuet neupeubuet meunan. Allah neupeugah meunoe lam Quran. Pakon lagée nyan neukeureuja, Allah Taala lagée nyoe geuyue lam Quran Teungku. Teutapi bék kira-kira muphom kalimat Teungku. Meunyoe hanjeuet, hanjeuet peugah meunan Teungku. Ha, karena Allah Taala neupeugah lagée nyoe, maka ilôn lagée nyan lôn muphom hanjeuet. Bahasa Allah nyoe kan han ék diceureuna lé sembarangan ureuëng Teungku. Payah pakai alat-alat tersendiri. Meunyoe nan untuk dapat maklumi bahasa Al-Quran, kon jeuet lughat Teungku. Jeuet bahasa Arab, jeuet makna Quran, kon Teungku. Dak meujeuet makna Quran bahasa Arab, ubena ureuëng Arab meusidroe hana jeuet keu mufassirin, mandum mufassirin Teungku. Karena jeuet bahasa Teungku. Tapi tafsir dan memang makna kalam Allah itu ada orang tersendiri yang bisa menganalisa. Punya kaedah-kaedah yang tertentu yang tersimpan pada jih meu-12, 13 boh iéleumé, baru deungon keusimpul iéleumé nyan cok keusimpulan Teungku. Meunyoe nan tingkat ateueh nyang cok huköm, pakon meunan, Allah peugah meunan, Rasul peugah meunan, ka saboh, nyan kon tingkat geutanyoe Teungku. Pakon, han troh di tanyoe Teungku. Dan nyang keudua, khabar mutawatir. Beurita nyan di tanyoe han ék tacok bak kalam Allah, han ék tacok bak kalam Rasul, tapi beurita nyang ka memang terus menerus, terus menerus Teungku. Kiban makna mutawatir, sikira-kira sampai bilang nyang bilangan yang banyak, yang tidak tasawur pada akal muwafaqah oleh mereka itu waktu. Mandum ureuëng peugah, mandum ureuëng peugah, mandum ureuëng peugah sampai ka troh inoe Teungku. Geutanyoe nyang deuh taeu jinoe adalah neupeugah lé Imam Nawawi Teungku. Imam Nawawi cok bak gurée droe nyan. Droe nyan cok wateuh lom nyan. Ureuëng nyan cok wateuh lom nyan. Dari watée phon beureujeih daripada Imam Syafi'i sampai bak Nawawi jinoe, geutanyoe nyang tateumé huköm asoe kitab sagai Teungku. Hana tateumé huköm dalam Al-Quran. Jeuet, jeuet. Peue keudua, bék na paham asoe kitab han jeuet pakai. Harôh bak makna Quran Teungku. Meunyoe harôh cok bak Quran mandum jeuet, ureuëng harôh keu mujtahid mandum Teungku. Nyoe kon Teungku. Hana akai ék teurimong. Ureuëng harôh sadub jeuet ngon Imam Syafi'i mandum Teungku. Di droe na Teungku. Meudub ureuëng biasa han ék talét, keu Imam Syafi'i leubeh lom. Sama dengan meunyoe kon peugét droe keu Imam Syafi'i, kira-kira jih paksa ureuëng beu jiteupeue barang nyang gohlom jeuet, Teungku. Han jeuet, Teungku. Nyang cok keudeh, cok keudeh. Nyang han ék cok ideh, cok beurita mutawatir, Teungku. Na mutawatir, inoe di Simpang Keuramat na teungku ureuëng seumeubeuet. Lagée nyan huköm jameun. Ya, atra gobnyan bijéh pakai, Teungku. Ha. Ilôn hana rhot até meukon seutôt pakriban peugah Nabi, Teungku. Bék troh, bék troh ningkat that nyan, Teungku. Ha. Kon salah han jeuet han tacok bak Nabi. Meunyoe geutanyoe posisi harôh keudeh, jih mampu, cok jih. Meunyoe nyoe mampu, cok nyoe. Pakon, Teungku? Ilmu nur, Teungku. Muphom nur, Teungku? Ibu muphom nur? Kon nur nan ibu, Teungku. Sinar. Cahaya. Nyan cahaya nyang dipantul lé lampu nyang na lam meuseujid nyoe itu berbeda, bervariasi, Teungku. Pantulan nyang ipantul keunoe bervariasi, Teungku. Mana bervariasi, tegangan nyang na bak mesin listrik tinggi that, Teungku. Tegangan nyang bak udeb mesin, trông ipeuudeb, ipancar ngon taloe, Teungku. Tinggi that nyan, Teungku. Kukalon teuk di mana pun, dari hideh pun keunoe-keunoe, padub-padub reutôh meter pasang saboh trafo nan, berarti. Trafo, Teungku. Nyan trafo nyang keupeue, Teungku? Jisambot tegangan tinggi sekian voltase, isambot lé jih jeuet 220. Anté itamong 220 pakon? Karena rumoh nyang lam gampông dum 220 bola, Teungku. Trông itamong. Jadi, sama dengan tatanyong, apui nyang itamong dalam bola 220, nyoe apui hase mesin listrik jih? Nyoe, Teungku. Nyoe. Pakon? Ka, tapi ka isambong. Ka. Alheuh nyan na ureuëng meukat hinon, Teungku. Meukat kacang, Teungku, hinon, Teungku. Di meukat kacang malam, geumé bola 110. Geubloe trafo beuet saboh, Teungku. Geucop, geutamong keunoe, baru geuikat bola ngon trafo beuet. Padub geupeutrön? 100. Pakon? Karena bola 110, meunyoe han, angoh, Teungku. Angoh, Teungku. Nyoe apui jih. Ilôn 110 kon apui bak mesin, nyoe apui droe nyoe. Padub droe na ureuëng peugah nyoe ék teurimong nyoe. Padub droe ék patéh nyoe. Hai patéh nyoe. Nyang bola tegangan tinggi memang itu sinar mesin, nyang bola sederhana tegangan mesin, nyang bola paleng ubit tegangan mesin. Cuma adalah dipakai adalah bola sesuai dengan adalah mutu bola. Muphom? Nyoe geutanyoe bola 110, bola 220, peue bola 360 volt nyoe. Meunyoe 110, kira-kira bak trafo beuet pakai mantong jeuet nyoe. Pek meucéh taikat bak kawat, céh cok jikat nyoe, cok lah. Lampu rumoh cuk ikat bak atra lhèe krek bak. Cit nyoe rumoh-rumoh angoh nyoe. Nyoe apa kabarek pasai ka? Salah pakai nangku, kon salah lampu. Teuma nyang melang tinggi ngai pakri, keudeh ikat nangku. Jadi bèk pakai hana mupu api siraduk nangku. Jadi di geutanyoe jeuet tacok deungon khabar mutawatir. Kiban mutawatir sampai keupada meupeugah, meupeugah, meupeugah troh bak geutanyoe. Oh, nyan sulet. Geupatéh lôn sang hana sulet. Sulet berjamaah hana mungken nangku. Biasa ureuëng keuneuk peugah sulet sidroe geuh. Dan meuhai ka jeuet jimeucue saboh meulasah geutanyoe nangku. Sidroe mantong meucue laén teuma mandum nangku. Jadi meunyoe meunan pih sulet dari Imam Syafi'i phon sulet, dari sahabat phon sulet. Ya. Sahabat ka neupeugah sikap. Alheuh nyan ureuëng nyan neupeusambong, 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 neupeusambong keunoe nangku. Ék mantong teutakot sulet nangku. Takot sulet kon lagée Nabi peugah nangku. Ék teurimong lakai teuh. Soe takam sulet phon nangku? Sahabat. Sahabat sulet phon nangku. Teuma meunyoe sahabat sulet phon ka payah takheun droe nyang paleng beuna jinoe nangku. Ha, nyoe hék that, hék that pikiran pada kheun nangku. Hana ureuëng deungoe nangku. Sahabat donya ka akui. Geutanyoe meunyoe Aceh Utara hana turi nangku. Ha, jadi bèk hana empat keutai bak dong nangku nyan. Ha. Kasa. Dan nyang keudua akal, yaitu akal ghariziyah. Nyang keudua adalah syarat punya ileumèe beuna akai nangku. Akai nyang maksud akal ghariziyah, artinya akai nyang bisa menyerap. Hana sie akai hana menyerap. Akai hana dapat teurimong nyang hana sie nangku. Leumo na akai nangku, akai leumo tapi. Binatang na akai, akai binatang nangku. Toh bukti nangku. Ka seupôt, iték nangku berarti, na payah peusaho nangku. Seupôt tak iwoe. Anté iwoe, dunan lé phon ujong jih iwoe blang rumoh, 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 hai tamong, troh rumoh droe tamong, kiduri nangku. Ya. Mangat seutôt jalan nangku, ka nyoe na. Meunyoe ipo dulu iwoe seupôt. Ha? Sebenarnya masing-masing gampông droe tamong. Ah, itulah. Ki dipeue nangku. Jadi nyan akai cit. Demikian pula akai nyang na akai bak ureuëng pungo. Toh bukti, antai deuk deupeue akai bu nangku. Antai hana rukok, deupeue toh rukok saboh nangku. Nyoe akai nyan nyang teurimong, nyoe ngon akai nyoe hanjeuet nangku. Maka geukheun di hinoe akai nyang jih na bakri. Akai yang bersifat jih adalah akai yang ghariziyah. Ghariziyah. Artinya akal yang kira-kira normal bahasa geutanyoe nangku. Ha, meunyoe nan, meunyoe ureuëng hana akai bakri, hana jalan untuk na iéleumé nangku. Ha, kemudian di na meurumpok iéleumé nangku sigoe teuk. Nyoe ka na akai, di na meurumpok iéleumé. Geutuléh teuk ad-dinul aqlu, agama itu meureumpok akai. Nicis akai, nicis agama. Ubeuet akai, ubeuet agama nangku. Akai cerdas, nyoe agama tameuliki cerdas nangku. Akai kureueng cerdas, agama tameuliki kureueng cerdas nangku. Pakon keu meunan? Karena adalah kecerdasan itu adalah akan untuk teurimong agama, cerdas dalam menerima, sama dengan akhirnya cerdas dalam mengeluar. Dit na, dit na, dit na teuma. Meunyoe nan, meunyoe memang bak tateurimong cerdas, lalu dalam peuteubiet juga itu harus cerdas. Akai manusia. Nyoe nan tidak jeuet bak sikula, namanya tidak jeuet bak beuet, toh tapiléh nangku. Bék tapiléh nyang han lulus bak SMP baru tajok dayah nangku. Pakon jak jok keunoe, ka ijak bak sikula, bak sikula han lulus tes nangku. Oh, nyang han lulus leumai keunoe nangku. Nyang han lulus inoe tajok keudeh, enteuk iwoe. Hai meunurot woe ureuëng hana lulus, ka meunurot mutu nyan kan. Bodoh enteuk iwoe. Kon bodoh enteuk iwoe, karena nyang dikira nyang bangai nangku. Tapi ci kirém jarang-jarang nangku. Nyang kira-kira cum laude hinoe kirém nangku. Enteuk iwoe cum laude nangku, hana payah uji, ci uji sidroe. Ya. Di bawah limong nilai jih, takirém di bak dayah. Antai geuwoe hideh pih kan di bawah limong meuteumé teuk. Alhamdulillah enteuk meuteumé kan. Ha, daripada hana meuteumé nangku. Jadi sebaik jih bakri, ha, piléhlah nangku. Nyang keujeuet kadang-kadang nangku kalon hana padit na mutu dan pih hana kureueng, alhamdulillah nangku. Semakin akhir, semakin tinggi mutu jih. Pakon? Karena ureuëng nyoe ureuëng nyang kira-kira cerdas tu nyang ka tamong nangku. Ha, kecerdasan itu sangat menentukan ilmu pengetahuan. Ha, kemudian sudah yang kedua. Dan yang ketiga itu adalah segala panca indera yang lima yang sejahtera, yaitu penglihat, pendengar, pencium, dan adalah pengerasa, perasaan, dan adalah penjabat, artinya na meunyium. Meunyoe meunan bak ureuëng nyang ka keunong meuteumé iéleumé, adakala deungon tapeugah geuteuoh ngieng. Adakala tapeugah geuteuoh deungoe. Adakala tapeugah geuteuoh geue. Adakala tadeungoe, tapeugah geuteuoh com, apa nangku? Mata hana, sapeue hana. Tapi pokoknya bakri tapeugah nyoe barang, nyoe barang khieng bacut nangku. Nyan taneuk peumeunyum khieng bak gobnyan meunan ka krih jeuet nangku. Taneuk peuleumah, tapeuleumah jeuet. Tapi pakri cit nyang na idong ngon barang nyang baét, nyang mubée ngon idong teuma nangku. Walaupun hana geudukri kiban beuntuk barang nyang mubée nyan. Sidroe ureuëng nyang kira-kira jih hana idong, nyang na kira-kira mata mantong. Taneuk peugah nyoe mubée bacut, adak mubée that meunyoe balong hana, nyang na potongan sagai nangku. Jadi meunyoe meunan, lé geutanyoe untuk meurumpok iéleumé lhée macam. Adakala mumat, lagée nyang ka na bicara pertama. Yang kedua, lagée nyang kedua akal yang sempurna, dan yang keulhée adalah sejahtera dan salim panca indera. Dalam saboh kecamatan padit droe nyang hana salim panca indera nangku? Hana nangku. Dalam saboh kecamatan hana sidroe, walaupun na. Meunyoe meunan, meunyoe pih nyang jeuet tinggai han meuteumé iéleumé, nyan kheueh ureuëng nyoe sagai nangku. Geukheun teuk dalam pandangan agama adalah aksaru ahlil jannati al-bulhu. Kebanyakan asoe syeuruga singoh adalah ureuëng bulhu. Bulhu makna idiot nangku na. Tatakhôi, kheng-kheng keudroe nangku. Tatapeugah panen woe, kheng-kheng keudroe nangku. Nyang kebanyakan ureuëng asoe syeuruga nyang ureuëng nyan nangku. Pakon, gobnyan teupeu na keunong nangku. Geutanyoe dumpeue na nangku. Meurunoe hana payah sama dengan buet pih hana peureulée ureuëng nyan. Ha, inilah yang kira-kira ka lheueh na kesimpulan nyang dalam geutanyoe ikuti, lhée macam nyoe mantong kait-meungkait, bunoe beuna teupeu. Kemudian adalah teupeu nyan 'et tingkat. Alheuh nyan kemudian tingkat teupeu nyan barô meuwada 'et han. Kiban cara untuk geutanyoe teupeu, sama dengan teupeu, 'et han teupeu, toh alat untuk teupeu. Nyoe mantong kait nangku. Bunoe beuna makrifah. Ngon peue makrifah, 'et han tingkat makrifah. Bék dan, bék jahé, bék waham, bék syok. Ka. Kemudian, antai lheueh ka troh bak tingkat nyan pakri. Ka gadôh silapéh, keubodohan. Alheuh nyan tingkat bodoh jih kiban cara han beugadôh atra nyan. Nyang keudua, apabila barang nyoe nyang ka gadôh pakriban lé geutanyoe, jalan beutateumé pakri, beuna pedoman Quran dan kitab, beuna adalah taikuti berita mutawatir, beuna kira-kira jih teukalon deungon jalan-jalan akal nyang sederhana. Apabila nyoe nyang ka neupeugét lé Teungku mandum aturan lam kitab, rab takheun persen nyang paleng ubit nyang hana keunong taklif. Rab takheun hana, Teungku. Meunyoe meunan, umum jih persen geutanyoe manusia harus memiliki dan harus mengetahui ilmu nyang ka neuatô lé Teungku nyang na bak geutanyoe nyoe. Dan limong macam nyoe nyang sejahtera daripada segala perkara yang dapat penglihat kuat yang dihantarkan pada suatu. Dan perasaan dan penjabat, maka penglihat itu toh nyoe kheun melihat saboh kekuatan yang dihantar pada mata. Maka mendapat dengan dia daripada segala rupa, dan adalah warna, dan lainnya daripada segala perkara adalah segala perkara yang dapat dilihat dengan syarat wasitah cahaya. Nyan teungoh neupeugah lé Teungku, toh nyang geukheun ngieng, saboh alat nyang neukeubah lé Allah Taala neuikat lam ulée manusia, dan ujong kawat nyan kira-kira meuikat keunan, maka ujong kawat nyan meuikat keunan, maka deuh jih adalah lagée nyan, Teungku. Muphom neuikat lé Tuhan, Teungku. Lam ulée geutanyoe ikat urat, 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 ngon ileumé keusehatan meunan, ngon ileumé agama meunan, Teungku. Jadi ujong urat nyoe, ujong urat nyoe neuikat lé Tuhan ngon maséng-maséng, Teungku. Meunyoe neuikat ujong urat nyan ngon saboh urat jih keudeh bak mata, deuh eu, deuh leumah. Neuikat ngon idong, bée leumah. Neuikat ngon punyueng, suara deuh. Neuikat ngon lidah, tutoe jeuet. Mungken meunan, Teungku? Nyan meusén nyang udeb bak listrik tu, saboh meusén, Teungku, puna ijo, kuneng, mirah, Teungku. Bak bola hias kelap-kelip nyan. Nyoe lampu nyoe na warna hu, Teungku. Kan na warna hu lampu, Teungku, nyang warna bola, Teungku. Karena meuikat ngon bola kuneng, teuh kuneng deuh. Karena meuikat ngon bola mirah, mirah deuh. Sama dengan jih le macam warna lampu. Na nyang teupasang bak lampu bola mirah, warna mirah hana, Teungku. Jadi berangkat dari mesin cit, Teungku. Jadi berangkat daripada mesin terpantul dengan mata, deuh malon. Terpantul dengan lidah, deuh merasa. Terpantul dengan punyueng, deuh deungoe, Teungku. Sama dengan jih neuikat lé Allah Taala. Saboh putôh. Keunan putôh bola saboh, Teungku, atau putôh kawat nyang hubungan jih? Hana? Nahu, hana deuh deungoe sapeue lé. Putôh jaroe keunan, Teungku. Hana deuh lé sapeue, lidah ka keubai. Putôh saraf keunan, Teungku. Ha, jadi meunyoe nan, inilah yang dalam pandangan agama neuyue beuna hubungan dengan seluruh panca indera nyang kana, yang mendapat dengan jih barang nyang berwarna dan meureumpok dengan barang nyang terasa. Dan penciuman itu kuat yang dijadikan oleh Allah Taala dalam hidung, yang mendapat dengan dia daripada segala yang baru, segala yang berbau, dan pengerasan itu saboh kekuatan yang neuikat lé Allah Taala pada lidah, yang mendapat dengan dia daripada segala perkara yang mempunyai adalah rasa, seperti manis, masam, lainnya. Dan penjabat itu saboh kekuatan yang dihantar oleh Allah Taala bertebu adalah bertaburan pada segala tubuh. Artinya meuikat-meuikat, teukeunong idéh sakét, teukeunong hinoe sakét, teukeunong hinoe sakét. Yang mendapat dengan dia adalah hangat, teukeunong ie, sejuk, teukeunong ie, hangat, teukeunong apui. Muphom hangat keunong apui, Teungku? Keunong apui bak aki, pat seu-uem? Bak ulée seu-uem keudeh, Teungku. Ha, keunong ceupli bak babah, Teungku. Tapi sakét kon hina meuhib-meuhib. Masa bak tuboh rasa hana mangat. Jadi pakon keu meunan? Karena na rasa. Kemudian apabila maté siblah, Teungku. Maté siblah, Teungku. Pat laén ka keunong sakét, nyan bak aki nyang ka maté siblah rasa nyan hana keunong, Teungku. Hana nyoe sapeue pih. Na nyoe taipéh hana, Teungku. Ha, ini makna jih ka neupeuputôh lé Allah Taala dengan dia. Dan meuteumé adalah sejuk, licin, kasat, yaitu kreukeut dan umpamanya. Tetapi maklumat ilmu yang boleh mengenal akan Allah Taala dan Rasul-Nya itu tiada ia dengan panca indera yang lima, maka yang mendapat itu ada kalanya dengan syarak atau dengan akal atau yang sahih. Meunyoe meunan untuk meurumpok ileumé nyang ka na bunoe pakri, ngon mata meurumpok ileumé? Kon. Lalu nyang keudua, apakah ngon geulinyueng meurumpok ileumé? Kon. Teutapi meurumpok ileumé nyang geuyue bunoe adalah bak geutanyoe ngon peue meurumpok ileumé? Meurumpok ileumé nyang na geutuntut bak geutanyoe adalah kon ngon atra-atra teuseubut, teutapi meurumpok ileumé jih deungon syarak, meurumpok ileumé jih deungon akai, dan meurumpok ileumé deungon akai nyang sahih. Meunyoe meunan, sidroe ureuëng hana akai nyang sahih, ileumé han teumé. Sidroe ureuëng hana troh agama, iéleumé han meuteumé. Bék na agama keunan, iéleumé turi Tuhan troh han. Bék na tapeurunoe agama keunan, ituri Tuhan han. Keumudian agama ka tamé keunan, tapi gobnyan hana akai, ituri han. Keusimpulan, meunyoe meunan, itanyoe adalah deungon kareuna ka troh agama, maka ka na iéleumé nangko. Pakon keu jeuet ka na iéleumé? Kareuna geutanyoe ka troh agama. Troh agama kon meucéh troh Nabi. Pakri cit troh Rasulullah sebagai pembawa dasar, alheuh nyan tinggai sahabat pembawa kemudian, tinggai tabi' pembawaan kemudian, tinggai ureuëng mutawatir geutanyoe jinoe sama dengan pembawa adalah penerus. Meunyoe meunan, keu geulantoe Rasulullah na sahabat. Keu geulantoe sahabat na tabi'. Keu geulantoe tabi' na tabi'in. Keu geulantoe teungku-teungku nyang ka hana lé awai, na geutanyoe jinoe nangko. Keu jeuet na regenerasi nangko. Regenerasi nangko. Almarhum abu nyang ka awai ka hana lé, tinggai geutanyoe. Geutanyoe sagai juga hana lé, tinggai ureuëng miyueb jih. Maka geukheun agama Islam agama tabligh, artinya nyambung-menyambung. Ya. Bermula ilmu yang hasil dengan salah suatu daripada tiga perkara itu, ada kalanya tasawur dan ada kalanya tasdik. Iéleumé nyang meuteumé deungon salah saboh daripada nyang lhée macam meunoe. Iéleumé adalah nyang wajéb, iéleumé nyang mustahil, iéleumé nyang harôh. Cara meurumpok jih dua peue. Na soe macam payah meurumpok deungon memang tapeugét analisa, dan na soe macam meurumpok deungon adalah tateumé lé geutanyoe deungon tapeugét adalah perasaan. Analisa itu geukheun tasawur dan tasdik itu deungon perasaan. Maka arti tasawur itu putra mendapat akan sesuatu serta tiada dapat adalah memutuskan hukum pengenalan itu dengan nafi dan isbat. Tateupeue na, barang nyan tateupeue na, peue gét, peue hana gét. Nyan kheun tasawur. Allah na, peue wajéb na, peue han. Tateupeue lé geutanyoe, Allah na, wajéb peue hana. Nyang peunteng Allah na. Jeuet wajéb, jeuet kon dalam analisa geutanyoe. Ék jeuet han. Pakri cit adalah apabila hasil daripada tatasawur lé geutanyoe, tinggai teuk bak ujong tasdik, na Allah, wajéb peue han. Satu daripada dua piléh, wajéb na. Alasan tabri. Apakah aneuëk bak Allah Taala pakri nyang ka meutuléh hana? Kadang-kadang jeuet na, jeuet hana. Sama dengan di jih geutanyoe meuteumé keusimpulan, pakon hana, pakon berdasarkan Al-Quran, berdasarkan analisa nyang na lam ulée manusia nangko. Meunyoe meunan karena pakon, maka arti tasawur itu mendapat akan sesuatu serta tiada dapat memutuskan. Tateumé na keusimpulan hana, dengan nafi, tapasti hana, atau dengan peuteutap pasti na. Toh miseue seperti kita tasawurkan makna alam, teuka geukheun alam, tetapi alam nyang kon Allah, itu tiap-tiap barang nyang maujud nyang laén daripada Allah. Nyang toh alam, asai nyang na nyang kon Tuhan, alam mandum. Meunyoe meunan, nyan geukheun deuh takalon tasawur alam, kiban alam, sesuatu nyang na, tapi nyang na nyan kira-kira jih kon Allah, maka nyan alam. Pat taturi kon Allah? Takalon teuk bak alam nyoe hana tanda Allah. Toh hana tanda Allah bak alam, bak alam na teumpat, meunyoe nan kon Allah. Bak alam na warna, Allah kon alam, dan alam kon Allah. Bak alam na potongan, alam kon Allah. Bak alam na kira-kira ubah, alam kon Allah. Dan arti tasdik teuma nyang keudua itu mengetahui akan sesuatu serta boleh memutuskan hukum pengenalannya. Dengan peue? Dengan nafi dan isbat. Toh contoh seperti kita ketahui qidam bagi Allah, maka kita hukum sabit qidam baginya dan nafi daripadanya baharu. Kemudian ka tateupeue na qidam bak Allah Taala. Ka tateupeue Tuhan na kiban. Wajéb qidam, peue jeuet na jeuet hana. Cok keusimpulan, Allah wajéb qidam. Makna wajéb qidam, wajéb bak Allah Taala hana iduek hana yoh gohlom na. Hanjeuet na iduek hana yoh gohlom na. Pakon meunyoe iduek hana yoh gohlom na, sama dengan dia adalah saboh saát hana mungken troh na meunyoe gohlom gadôh hana. Meunyoe hana yoh gohlom na gadôh, hana tertutup kemungkinan hana na teuh lheueh hana juga gadôh. Ya. Meunyoe hana yoh gohlom na gadôh, pasti kemudian adalah na teuh lheueh hana pih gadôh nangko. Tapi meunyoe nan na yoh gohlom na bak Allah hana, maka na nyang ka na bak Allah juga han gadôh na nangko. Na, nyan na muphom lheueh nangko. Itanyoe na kareuna ka hana lé hana. Meunyoe na geutanyoe kareuna ka hana lé hana, hana tertutup kemungkinan na geutanyoe pula gadôh ngon hana. Teutapi Allah Taala na kon kareuna hana lé hana, Maka Allah Taala nyang ka na, beuyakin teuk, bék teujalok na troh hana nangko. Geukheun teuk, han troh hana baka, dan hana-hana nyang gohlom na kidam nangko. Ya, ka jeuet na nangko.